Le voyage égoïste, contes, récits et souvenirs par Colette, lu par Équilivre, livre audio. Logique. Bravo, bravo. Elles s'y sont décidées, en grand nombre. Les noirs jours de février, mars grincheux et glacé, avril aux deux visages, l'un violet de froid, l'autre rose de chaleur, les ont vus vêtus de ciré jaune, de gabardines verdâtres, coiffés d'un petit chapeau miroitant d'eau, sans parapluie et les mains dans les poches. Bravo, elles ont nargué la pluie verticale, le vent oblique, la neige horizontale et qui collait aux cils. Les voilà bien, les femmes pratiques, les pionnières 1925, celles qui dirigent aujourd'hui, celles qui voteront demain, celles qui, ô dithyrambiques, ont promené tout l'hiver leurs vertus anciennes et nouvelles par 0 degré et au-dessous, sur 2 semelles pas plus épaisses que l'ongle, que 3 petites lanières vernies nouées sur un bas de soie d'un rose carné. Et ne venez pas me parler du bas chiné ou côtelé qu'on tenta de lancer cette année. On l'a admiré, le bas côtelé, avenue du Bois, le matin. J'entends entre midi et 1 heure. Il s'est fait remarquer, tiré qu'il était à 5 ou 6 exemplaires. Mais tout l'hiver, dans les flaques, moucheté debout, déshonoré, piteux, grotesque, inconvenant, avouez-le donc, on n'a vu que le bas de soie rose, et ses petits sabots misérables. Ciré, gabardine, col de lynx, de blaireau, paletot de panthère façon taupe et de chevrette façon jaguar. Oui, oui, les femmes ont dorloté leur corps laminé dans tout ce qu'il fallait de fourrure et de ouatine. Mais leur souci, leur ingéniosité hygiénique et coquette n'a pas dépassé les genoux. Pourquoi, trouvez-moi enthousiaste la raison. Les erreurs de la mode ont un sens et sacrifient souvent à l'esthétique, mais ça. Mais le bas de chair nue sous le costume tailleur, mais cette pauvreté de la jambe et sa froide couleur surgissant d'un imperméable, mais le pied sans défense, souillé pour une averse, saugrenu sous un ourlet de fourrure aussi gros qu'un corps d'enfant. Mais l'attitude, ou grelottante ou cynique, d'une femme assise dans un salon, assise sur une banquette d'autobus, mais cet aspect pas fini, bâclé, baroque, levé en sursaut qu'impose à une tenue de ville 2 jambes gantées pour les féeries du soir. Décidé à raccourcir encore les jupes, à mener la femme vers le 7 ans, et 5 francs en plus par âge, comme disent les catalogues, la mode hésite, n'ose pas risquer, du moins à la ville, la culotte asiatique, unique refuge pourtant de la pudeur et de l'hygiène. Je devrais ajouter du bon sens, puisqu'elle obligerait à quelque dissimulation, tel Dondon, rare exemplaire vivant du genre boulotte disparu, tel Sylphide, monté sur tringle, qui ne balance ni l'une ni l'autre à exhiber, sous la maille sacrée d'un 44 fin, 50 centimètres de jambes propres à offenser le bon Dieu, et même sa créature. Non, enthousiaste non. Féministe enragée, n'essayez pas de me faire partager votre lyrisme, et ne demandez pas que j'augure rien de bon d'une législatrice qui n'est pas capable d'imposer la politique du pied au chaud, d'une députée qui, mordue d'onglets et battant la semelle, clôturera un peu cavalièrement une séance pour courir vers l'âtre et le radiateur. Passe encore si endurcies les femmes s'accoutumaient à fouler la dégel pralinée, la neige éphémèrement blanche d'un pied invulnérable, mais point. On n'a entendu tout l'hiver que plaintes, et nos vanupates dansaient de froid d'un pied sur l'autre, comme dindons sur la plaque chaude. Les avez-vous écoutés au restaurant? Vite, maître d'hôtel, une boule, une brique, je ne sens plus mes pieds. Oh ma chère, ce froid! De toute la journée, je n'ai pas pu réchauffer mes malheureux pieds, et je me connais. J'aurai le nez rouge ce soir. Ma chère, croyez-moi, si vous voulez, j'ai la peau des cuisses gercée à cause de ces robes si courtes. Enthousiaste, ne baissez pas cependant ce long nez que je vous vois. Songez que voilà le beau temps.
la chaleur, que la mince sandale d'hiver va pouvoir céder la place, enfin, aux massifs souliers de golf, à la chaussure semêlée de gomme élastique, et qu'en juillet le pied féminin mijotera jusqu'à ébullition sur l'odorant caoutchouc et le cuir chromé. Divertissez-vous résolus d'avance à les applaudir, en dénombrant les petites inventions que l'élégance vous apporte. Fêtez d'ores et déjà le retour des encolures qui grimpent jusqu'à l'oreille, de la manche qui s'allonge avec l'été, s'accourcit avec l'hiver. Chantez le gros nœud noué sous le menton, les 3 tours de mousseline, les pointes de col royées collard, le bois énorme en plumes de coq réservé à la canicule, et chantez donc aussi, pendant que vous y êtes, la suppression des bords de nos chapeaux. À nous venus les beaux jours, le nez qui pèle et l'œil qui larmoie dans la souveraine lumière. Logique, logique féminine, décision consternante. Soudain mouvement peut-être longtemps mûri, secret des petites têtes garçonnières, arrogantes au-dessus des gaines d'or et de perles. Chez les couturiers, le faste de Byzance se promène sur des collégiens tondus. Le long drape de ravissants petits empereurs de la décadence, des types accomplis de la grâce sans sexe. Si jeune et si ambigu que je ne pus me tenir de suggérer au jeune couturier un jour que l'orage, en sa cour mannequine grondée, que n'employez-vous, ô en toute innocence, quelque adolescent, l'épaule fringante, le cou bien attaché, la jambe longue, le sein et la hanche absents, il n'en manque pas qui donnerait le change sur... J'entends bien, interrompit le jeune maître de la couture, mais les jeunes garçons qu'on accoutume à la robe prennent très vite une allure, une grâce exagérément féminine, au voisinage desquelles mes jeunes mannequins femmes, je vous l'assure, ressembleraient toutes à des travestis.